morung banai ase. Etia start kuri ase. Ketia complete hobo, etu time te bi bhal dikhai dibo. Etu para mon di kena video skip nakuri kena sabi de. Sangtam laga morung bishi bhal ulabo de. Etu pastor quarter banai ase etu. Etu bi olop finishing hua nai. Etu aji church board aro bosti te elders khan jama kuri kena morung etu banai ase. Etia start kuri ase. Bishi bhal banabo de, etu sabi de. Pastor quarter. Etu ase. Aro niche te etu bishi dangor ase, etu bi compound toh. GBS Council. GBS Council etu. Aro bishi banai ase etu khan. Nara kya seng ba matia. Yongko. Ticho. Oh. GBS Council toh ahi kena church board modot kuri ase. Etu youth pastor ase, mon di kena etu ama khan kotha para etu koi koi are de ngusong akalap kacho kayo. Etu ki koi Sangtam kotha para? Ki koi Sangtam kotha para? Shara. Aro Nagamese te nai na? Acha. Etu youth pastor ase de. Mon di kena banai ase. Etu ase aro tak toh bishi lamba jabole ase. Etu na. Bishi try kuri ase hoile bi aji hobo nahobo najane. Khatam kuribo nakuribo na kali toh try kuribo. Nayana rore. Aji complete nakuribo. Kali hi kuribo. Toh forefather khan na ghor dangor dangor kher ghor banai kena etu thon manu, mithun kha, thon manu tu enika etu banai kena hale. Hite etu zero ra esa Sangtam yun. Ha. Ala making, ala making. Ala making. Ala making. Ala making. Etu rokshi bi jinika bandibo etu alag ase de, ajikali chokra chokri khan etu najane toh. Ajikali kher bi etu kher etu khan bi forefather khan bishi use kurishe, baba khan. Ajikali tu etu bi harai jai ase. Hoile bi ghor etu bana tu ekdam gorom para bohe, pani aha bi najanibo etu. Kara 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 kuru bi nai. Chap chap pani dangor ahile bi ghor te kotha kuri bohibo, bhui nai. Ajikali sheet, CGI sheet ghor bana toh kare, pani alop ahile bi kare, kare. Chanari de breakfast ma. Aka be yang tu bro cho kata cho ba de hamse titi bo chi ba. Aiya. Sa sa la. Another head mistress hai. Yo. Chi na ra sa na. Forefather khan etu morung te halibole bishi bhal bhal banaise. Ajikali ama khan najane. Aji tu complete kuribole ase. Etu ase. Rough tu khatam hoise. Aro decoration ki ki ahibole etu hi baki ase. Kono rokom rough khatam hoise de aji. Aro yate decorate bishi ahibo. Sangtam laga morung tu etu ase. Sabi tu.